akan trok satu masa ateueh umat lôn ataupun ateueh manusia saboh masa nyang hana kekal lé bak masa nyan Islam keucuali nama teuh. Dalam KTP Islam, dalam buku nikah Islam, dalam paspor Islam, nama teuh. Tapi nyang takalon buet-buet ka kon lé buet ureuëng Islam. Ha, nyan maksud dengan nama hai seumayang hana, tapi hana, itu nama mantong, nyoe akan trok Nabi. Tapi Nabi tanggah nyoe peugah. "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Hanya saja yang membangun masjid Allah nyoe pertama-tama ureuëng nyang beriman kepada Allah. Kemudian ureuëng nyang tem peudong seumbahyang dan ureuëng nyang tem bôh dakut. Nyan teusimpan oleh Allah nyang membangun masjid nyang lagée nyan. Karena kalaulah hana lagée nyan, masjid hana lheueh tabangun, hana lheueh tahiet masjid, ureuëng seumbahyang hana, sapeue hana. Maka oleh karena nyoe keuh Nabi kheun bak saboh hadis, "Sayati 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islam illa ismuhu, wala minal Qur'an illa rasmuhu. Masajiduhum 'amiratun wa hiya kharabun 'anil huda." Nabi akan datang teungoh satu masa ateueh umat lôn. Teuma Nabi tanggai hana peugah. Ha, peue tanggai? Nyoe hana peugah tanggai. Akan trok satu masa ateueh umat lôn ataupun ateueh manusia saboh masa nyang hana kekal lé bak masa nyan Islam keucuali nama teuh. Dalam KTP Islam, dalam buku nikah Islam, dalam paspor Islam, nama teuh. Tapi nyang takalon buet-buet ka kon lé buet ureuëng Islam. Ha, nyan maksud dengan nama hai seumayang hana, tapi hana, itu nama mantong, nyoe akan trok Nabi. Tapi Nabi tanggah nyoe peugah. Hal nyan wala minal Qur'an illa rasmuh. Hana kekal lé nibak Quran keucuali tulisan. Paleng na geutanyoe Quran musabaqah lagoe nyoe, musabaqah lagoe jéh. Tapi isi-isi dalam Quran hana lé geutanyoe amal. Lagée bunoe teumasok keu baca ayat, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Nyang bangun masjid ureuëng meuiman ngon Allah dan ureuëng nyang tem peudong seumayang, nyang tem bôh dakut. Tapi lheueh bangun, ureuëng teungoh-teungoh bangun, tapi seumayang lah hana. Ha, makanya kheun Nabi, berarti hana kekal nibak Quran keucuali tulisan teuh. Isi-isi hana lé tanyoe amal. Masajiduhum 'amiratun. Masjid-masjid pada masa nyan cukup tiep-tiep. Bahkan jinoe keunan pernah masjid tidroe ureuëng pakai. Hana payah mita seumangat keunoe keudeh, tidroe ureuëng pakai. Tanoh droe, bangunan-bangunan taroe bandum. Ha, nyang keunan masajiduhum 'amiratun. Nyan wa hiya kharabun 'anil huda. Masjid nyang ka cukup tiep-tiep kosong daripada pembinaan remaja-remaja. Watée ka kosong nyoe keuh, maka masjid kosong. Karena salah saboh untuk memakmurkan masjid, ureuëng beutapeurunoe lé, beutajok iéleumé lé, beutapeugah keulebihan-keulebihan bak masjid, baru geutem bangun. Sehingga takalon dalam keulebihan masjid. Oleh Nabi kheun barang sigasoe watée uroe Jumaat geumanoe sunat Jumaat. Oleh nyan geujak Jumaat bak watée nyang peurtama, seolah-olah gobnyan ka geukeureubeuen ataupun ka meuseudeukah saboh unta. Geujak bak watée nyang keudua, seolah-olah meuseudeukah saboh leumô. Geujak nyang keulhèe seolah-olah meuseudeukah saboh kibah nyang meulungkée, kibah agam. Geujak watée nyang keupeuet seolah-olah meuseudeukah saboh manok. Geujak nyang keulimong, bak saboh hadis nyang limong, seolah-olah meuseudeukah saboh boh manok. Bagi teuk watée dari suboh hingga seumayang Jumaat, bagi keulimong. Padum saboh-saboh watée. Na sijeuem takheun dari suboh hingga Jumaat. Nyan na sijeuem saboh-saboh watée sijeuem. Dalam jeuem nyan lom, oleh Allah Taala geupisah-pisah lom. Ha, ka tajak. Ha, ya. Ha, ka tajak bak watée nyang pertama, apabila bak awai watée nyang pertama, unta teumbon. Meunyoe tajak bak akhé, unta cit, tapi bijôh. Tajak bak teungoh, uroe nyan laju. Nah, nyan trok meunan geubagi-bagi uleh Allah. Nyan mandum untuk alat menarik geutanyoe, beuék tajak bak masjid. Tapi bila hana tateupeue keulebihan-keulebihan meunan, maka jih tanyoe han teudorong tanyoe untuk membangun masjid. Ha, karena ya'muru bangun nyoe, kon lagée nyoe mantong. Ha, kon jok seumén, jok beusoe, kon nyan. Nyan lé bangun lé nyan lagée jipeugah meunoe, masajiduhu amiratun, masjid hebat-hebat. Tapi hana sapeue lam masjid nyan, kosong. Ha, kosong. Jadi nyan teumasok hai nyoe takheun nyang utama lé kan. Ha, tabangun teumpat. Ha, ka di teumpat ka na asi, ka na nyoe jih. Kemudian leubeh mangat takheun bak ureuëng ibadat. Tapi untuk geutanyoe seumayang Jumaat, ateueh nama lokasi tanoh nyang geuwakaf untuk masjid, ka sah Jumaat dan ka sah iktikaf. Hana cit guna bangunan jadi kata. Nah, lokasi ka geuwakaf keu masjid. Nah, situ juga masjid. Nyan lokasi nyan ka sah iktikaf nyan, peudong masjid, ka peudong Jumaat, hai peudong Jumaat, Jumaat nang cit nyan, tapi untuk iktikaf. Ka sah, hanjeuet lé, ka leumo keunan. Ka kaméng keunan. Ureuëng teungoh mé hanjeuet lé tamong keunan. Mak apalagi ka na bangunan lagée nyoe kan. Maka deungon tateupeue keulebihan. Ha, karena tiep uroe Jumaat, ha, malaikat geudong bak pintoe masjid. Ha, untuk nyang jak watée nyang pertama geucetek, jak watée nyang keudua geucetek, jak watée terakhir geucetek. Meunyoe terakhir banyak lom, hana lé lam buku malaikat. Bagian terakhir, bila khatib ka geuék mimbar. Ha, khatib mimbar, malaikat nyang cetek-cetek, ka jak duek di mimbar, jak deungoe khutubah. Ureuëng jak akhé hana lam buku lé. Cuma geutanyoe meuhana teupeue lagée nyan, makhé-akhé teuh jak. Bahkan kadang-kadang ka salah peujawaban. Kiban salah peujawaban. Meunyoe imum, hai meunyoe hak droe imum ngon khatib taho laju. Gobnyan tunan akhé geujak. Trok keunoe laju ék khutubah, baca khutubah, seumayang Jumaat, hana lé gobnyan seumayang sunat-sunat berikut, tahiyat hana gobnyan. Nyan jatah droe, sunat meunan, pakon, bék geutôb buku malaikat. Tapi geutanyoe peudoman teuk hai peubuet bak meuseujid awai that. Meuimum gohlom geujak. Gobnyan ya, meuimum gohlom geujak. Padahai imum sunat akhé. Ha, jak ba geutôb buku. Geutôb buku, ha. Imum sunat akhé, ya. Jak keunan meuseumayang kayôh nyan. Ha, teumimbar laju jak khutubah. Sunat. Bék geutôb buku malaikat ke. Geutanyoe peudoman mubuk meuseujid awai that. Meuimum gohlom droe. Udah ragu ngeri nyan. Padahai di watée pertama ureuëng teuma keulebihan. Ha, meunyoe ureuëng hana muphom meunan, hana membangun masjid. Hana meuramé-ramé jak masjid, kan? Ha, sehingga ureuëng nyang ka teutap jak nyan, ka teutap jak. Karena lam buku malaikat. Bila siuroe hana dikeujak, cuman kata malaikat nyoe tu hana trok, walaupun na tapi geumeudoa lé malaikat, "Ya Allah, nyoe ureuëng nyang hana trok nyoe. Kalaulah, ya Allah, nyang sakét sehingga semenjak Jumaat, nyoe peupuléh, ya Allah." Nyan doa malaikat. Tapi mana ada jak? Nyang ada jak hana luput malaikat. Nyoe sakét, ya Allah, peupuléh. Kalaulah nyang sibuk ngon ekonomi kadang, cit kadang hana empat beungoh nyan. Teungoh sibuk bak mita-mita rezeki, sehingga teulat Jumaat, "Ya Allah, neupeukaya gobnyan." Nyan doa malaikat. Meumata teupeu keulebihan-keulebihan meunan. Kon meugalak meungon-meungon tanyoe, meuramé-ramé geutanyoe bangun masjid. Makmurkan masjid, kan? Lalu ka di masjid, Ramé-ramé tanyoe memakmurkan masjid. Watèe ka lheueh na kelebihan dan teupeu lagèe nyan. Ha, maka ka na lagèe nyoe keuh. Nyang maksud Allah bangon bunoe, nyang keuh lheueh tapeugöt masjid lé, ha, cara fisik tabangon, kemudian ureueng ramé-ramé lam masjid. Ha, sehingga meunan cara geupeugah, geubangkit lé Allah bèk ramé, geupeugah kelebihan-kelebihan bunoe. Maka deungon tateupeue kelebihan, geukampung-kampung keu nyoe, ha, nyan adalah tabok beutôi dalam kelebihan geutanyoe tapeugöt masjid dan memakmurkan masjid. Semoga deungon tateupeue kelebihan geutanyoe, masjid ini geutanyoe ramé lam jamaah masjid dan selalu tanyoe dalam taniet iktikaf watèe tamong masjid. Ha, karena biasa jih tuwoe nyoe iktikaf, biasa meunan kan. Dulu nyoe meunan, tuwoe nyoe iktikaf. Ata tamong nyoe iktikaf. Seulama taduek inan, batat hana takeureuja sapeue, hana tabaca Quran, hana tameuzikir, pahala iktikaf. Ha, dalam. Maka deungon demikian, ha, beuék utama seumangat tanyoe deungon ka tabangon masjid nyoe, beuék meumakmurkan masjid, beuék ramé masjid. Nyang tujuan tanyoe bandum untuk mendekati kepada Allah. Ha, nyang meunan. Maka inoe mantong, ha, maka inoe mantong selaku tausiah tingkat bacut mantong. Ha, maka inoe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة والعافية والصحة والرزق والعلم والنعمة والسكينة والرحمة من هذا البناء المسجدين الفائزين خاصة، وعلى جميع مساجد المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة والعافية والصحة والرزق والعلم والنعمة والسكينة والرحمة من هذا بناء المسجدين الفائزين خاصة، وعلى سائر مساجد المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من مسجدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين وباء بلدنا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.